Синпелетэз усьтонэ 300 пала адями люкаськиз. Та монументэз куинь ар возьмазы, юнме ӧз, со адӟымон пӧрмиз. Десант войскоосын службазэс ортчемъёс пусъё, та инты данлыкезъя ялан ӝуась тылбере кыкетӥез луэ. Та туж бадӟым нунал мыным и милям эшъёсмылы но, городлы но. Татын бадӟым мероприятиос луылозы. Мон служитьтӥ вал Фергана, 88-90, Афгане дасязы. Сэре 56-я ДШБ, десантно-штурмовая бригада. Туркмениын вал со. Карабах, мар, ну, Азербайджанэ вуылӥзы, ветлӥм вал. Ферганаын опять резня кутскиз вал, отчы нуллӥзы. Синпелетэз усьтонэ ӧтизы Россилэсь Геройзэ Валерий Чухванцевез. Со 12 ар талэсь азьло Чечняын тушмонлэн шимес ыбылӥськемез шоры учкытэк, вертолётэныз котыртэме сюрем спецназысь ожгарчиосты поттыны быгатӥз. Что такое памятник? Это история, это чему-то память. Сейчас многие пытаются что-то переписать, какую-то неугодную нам историю. История, какая она есть, она такая есть. Вот этот памятник, он будет всем десантникам Удмуртии, всем десантникам всех поколений. И я считаю, что это необходимо, чтобы сюда приходили люди, смотрели на молодёжь, делая правильные выводы. Как и многие жители Удмуртии, Российской Федерации исполняли свой долг за пределами нашей Родины, на её территории, так и сейчас Союз десантников Удмуртии исполняет свой долг перед нашими товарищами, которые не вернулись домой, и долг перед будущими поколениями. Всегда будут те, кто не понаслышке знает, что такое Родина, что такое преданность отчизне. Таӵе синпелетъёс Россиын ӧвӧл ни, пусйизы люкаськемъёс. Соин но со дуно. Ужрадын гожтэм вазиськонэн капсула ватӥзы, сое 10 ар ортчыса усьтыны кенешизы, ВДВ-лэн нуналаз кыкетӥ гудырикошконэ. Борис Петров, Василий Хохряков, «Иворъёс». И Сына,